ʻI he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ou talitali lelei kimoutolu ko e fofonga malimali ʻoku tau mamata ki ai, pea mo e tataki kitautolu ki he Laumālie Lelei. ʻOku ou nau ʻe he ʻulumotuʻa ke u tataki ʻa e fāmili ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ou fakaafeʻi kimoutolu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ke tau maʻu ha loto hangamālie. Ka tau fai muʻa e fāmili, ka tau toki talitali ai pē. Kole ke tau hiva ʻi he 477. Ngaahi veesi ʻoku lau ai: ʻE, ko ʻeku tala eni ʻi ha kovu pē lelei, ʻoku ʻia ʻAtonai, ʻi he matamai. ʻE ʻikai te u falala ʻi ha ivi ʻa tangata. ʻOku ʻia ʻAtonai. ʻIo, ka faifai ʻo toʻoa ʻeku ngaahi meʻa kotoa, ʻoku ʻia ʻAtonai. ʻOku kātaki ʻetau hiva ʻi he veesi fakaʻosi: Te te nofo mahuʻi, te te kai mo inu pē, ʻia ʻAtonai. 16 e ngaahi Saame, pea te u lau atu e ngaahi veesi ko eni. Ke ke tauhi au ʻe ʻOtua, he kuo u hūfanga ki he ʻAfiona. Kuo ke lea kia Sihova, ʻE hoku laumālie, ko hoku ʻEiki koe. ʻOku ʻikai haʻaku lelei ʻo mamaʻo mo koe. Naʻa ke pehē ki he kau māʻoniʻoni, Ko eni ʻa e kakai fumani. Ko ʻeku manako ʻoku kātoa ki ai. Ko ʻenau mamahi ʻe fakautuutu, ka kuo nau fetongiʻaki ha hiva foʻou. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata, ko e ʻOtua fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau maʻu ha loto hangamālie ke tāpuafua ho huafa. Pea ʻoku mau lōnoku ʻi he malumalu ʻo e fale, ko ʻemau fehāʻaki, ko e fakamoʻoni taupotu taha pē ia ki ha ʻOtua ʻoku hangē ko e ʻAfiona. Ke kātoi, ka ke ʻafio ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ke aoniu ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻi māmani mo langi na ʻe taʻelave atu ki he ʻAfiona. ʻOku ke toka mei maʻananga. Pea ko e lau ʻitāniti he ʻoku ʻikai hao kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai hao ngataʻanga. Ko ʻemau fehāʻaki he efiafi ko eni, ko e tāpuaki ia ʻo ʻemau fehāʻaki. He ʻoku fai ʻaki ʻemau fakakoloa pea mau talanoa ʻo fungani he moʻui. Neongo ko ʻemau fakataha heni, ko e kāfakafa ʻetau fakakoloa. Tala mai ʻoku tō e faʻahinga kaukaua, pea ko e hā hono fakaʻilonga, ko e kaukaua hono meʻa kotoa pē, ʻoku ne tala e lahi mo e mahuʻinga ʻo e tangata. Fakafetaʻi, he ko e kakato pē ia e taimi ʻa e ʻAfiona, ʻoku kakato pē ha māʻoniʻoni. Pea ko e kakato ʻa e māʻoniʻoni, ʻoku folofola tonu pē ki ai ʻa e ʻAfiona. ʻOku kakato pē ho taimi. Tala mai ʻoku ʻikai ha tokoni ʻa e mātuʻaki ofi he mamahi ko koe pē. Ka fou homau vaka ki vaha, pea ka fesi ʻa e fana, ko hai ha taha ʻe tokoni? Ko koe pē. Ko e talanoa mālie ia ʻo e efiafi ko eni, ʻemau fehāʻaki mo e ngaahi manatu melie. Fakafetaʻi he ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, ko e ʻOtua pē ia ʻo e talanoa melie. Tau mai ā kuo ke nofo ke lama ko, he ka ne pehē ko hai ʻe tuʻu ʻi ho ʻao ʻi he efiafi. ʻAfiona, ko e ʻOtua pē ia he taulanga. He ko hoʻo ʻi taulanga pea ui. Pea ko hoʻo ʻi taulanga pea monūʻia, pea fiefia. Tala mai he Saame ʻo e efiafi ko eni, ʻoku ke lea ki he kau māʻoniʻoni, ko ia e kakai fungani. Lahi e kakai poto homau kuonga, lahi e kakai ʻilo, ka ʻoku honge ia he kakai ʻoku fungani. Ko e talanoa ia ʻo e efiafi ko eni. Ka mau ka talanoa ki ha taha ʻoku fungani, te mau talanoa ia ka fakatapu ʻi he efiafi ko eni. He ko hoʻo folofola pē ia, ka kakato ho taimi, ʻoku tala hono māʻoniʻoni, ko eni ʻa e kakai fungani. ʻA e kakai ʻoku ke hōifua ki ai. ʻA e kakai naʻa ke lama pē hono topuvaʻe. ʻA e monūʻia ka ko e tangata ko ē, kuo ʻikai fou ia ha fakakaukau fakaʻotuamate. Pe nofo he nofoʻanga haʻa manuki, pe tuʻu he hala e kau faikovi. Ka ko e lao ʻa Sihova ʻene manako, ʻoku nofo pē ia ki ai ʻo fakalaulauloto ai ʻi he ʻaho mo e pō. Ko e fungani ia e talanoa melie. Pea neongo pe ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. He ko e hikuhiku leʻo pē ia ʻo e kakai fungani, ko hoku tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. Masiva ʻofa ʻa māmani, heʻikai te u masiva, he ko hoku ʻOtua ko ʻofa ia. Heʻikai te u masiva au, he ko hoku ʻOtua, ko ia ʻoku fai hoku fakakoloa. Fakafetaʻi ʻOtua he faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Mau kei talitali ki he siasi, mau hanga atu pea mo e fāmili ʻOtua. Fakafetaʻi lahi he ngaahi meʻa kotoa pē kuo ke tuku ke mau ʻinasi ai. Mau lotu kiate koe, koeʻuhi ko e efiafi ni, meʻa heni ʻa Haʻi Tonga. Pea ʻoku meʻa heni pea mo e fāmili, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu fekauʻaki. Ko e fakahū, ʻEiki, mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. ʻOmi ha laumālie lelei, feangi atu pē ia ʻi he fale ni. Ka mau ongoʻi e lave tonu mai ʻa e ʻAfiona. Ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻa. Kāfakafa e tō e tau fakaʻosi, kapau naʻe ʻikai ʻa e ʻAfiona, ʻe mau faʻafaʻahi koā pe ʻikai. Ka ko e faʻahi, ko e faingataʻa ko eni, ko e langomaki ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, mau lotu ko e efiafi ko eni, ʻa e uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau paea. Mau lotu ke tāpuekina mai ʻa e ʻAfiona, ʻulumotuʻa, kae ʻumaʻā e fāmili, ngaahi kupu ʻe ʻOtua, mau kapai ki he ʻAfiona. Tuku ke pehē hangamālie homau loto he ngaahi talanoa melie ʻo e ʻaho. Mau manatu melie. Pea ko e talanoa pē ia ʻa e kakai fungani, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ai, ko e fungani pē. Ko e moʻui ʻoku fiefia, ko e moʻui ʻoku foʻou, ko e fungani atu, pea fetongi ʻaki ʻa e mamahi ʻa e ngaahi meʻa foʻou. Tāpuekina mai ʻa e efiafi ko eni. Mau lotu ʻo kole e ngaahi mālohi ni ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ne akoʻi kimautolu. Ka mau ka lotu, pea mau pehē. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, hoko lotoʻā ʻo ʻofa ʻiate kimautolu, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi kia Sihova. He ʻoku lelei, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻofa. Tapu atu kia Haini, kae ʻumaʻā e fānau fakamakupuna ʻoiki. Pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē he fakatapu naʻe fai ʻe he faifekau ʻo e pilīsone. Ka u fakakakato atu ki he fatongia ʻi he efiafi ni. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ke mau faingamālie ʻo lava mai fakataulotu, fakafetaʻi. Ko ʻetau fakamālō ki he ʻOtua, pea mo ʻene tuku mai folofola ke fai ʻaki pē ʻetau fakamālō. Fāmili, ʻoku ʻikai ke toe meʻa ia te ne teke kiate kitautolu ʻa e loto mamahi mo e faingataʻa, Pea mo e fakapoʻuli tuʻu, poʻuli tuku ai e fāmili, ka ko e lotu pē pea mo e folofola. Pea ʻoku ne teke, pea ʻoku ne fakamaama, pea ʻoku ne tokoniʻi kitautolu ʻi heʻetau faingataʻa. ʻOku tau ongoʻi pē tokoni lahi ʻoku fai ʻe he kau faifekau ʻaki e folofola pea mo e lotu kuo fai, māmalia ai ʻa e loto fale. ʻOku ou fakamālō lahi heni ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he lotu mo e fakamaama kuo fai. Pea ko e moʻoni, ʻoku ʻikai pē ha toe meʻa ia ʻe tokoni lahi mai kiate kitautolu, ka ko e folofola pē pea mo e lotu. Tau ongoʻi ai ʻoku tau māmalia hangē ko ia ʻi he efiafi ni. ʻOku tau lava mai ke tau kau fakataha, ke tau fai pē ʻa e fakaleo ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau faʻea, pea mo e kau kāinga, pea mo e fānau. ʻIkai ke fai ha tuʻatamaki ʻe taha fāmili, he naʻe ʻosi fai pē hotau lelei taha. Naʻe ʻosi fai pē hotau lelei taha. ʻE ʻIosepāniti kae ʻumaʻā ko e foha ko eni. Naʻe fai pē hotau lelei taha. Naʻa tau ʻave pē ki falemahaki. Naʻe fakafoki mai pea tau kumi tokoni ki he kau, ʻe nautolu, nau fai e ngaahi faitoʻo. Naʻe lava pē fatongia ʻo e uitou, naʻe lava pē mo hotau ngaahi fatongia. Ka ʻoku ou tui ʻoku kei moʻoni pē ʻa e lau ʻa Toketā Melitoni, ʻoi, ʻe fai fuoloa, tā ko e mate mo e pau. Puli kaveinga kotoa, ʻikai taumuʻa e lau. Fakafetaʻi ʻi he fanafana mālō. Ko e kau matatali, te nau aʻusia e fonua. Fāmili, ko e fakalotolahi pē ia kiate kitautolu. Ke fekau, ke fehoko ko e matatali, ʻoku kiʻi fakaʻuhinga e matatali. Ko e kakai ʻoku nau tali e ʻEiki, ʻoku nau fekuki mo e ngaahi faingataʻa ʻo e fononga, ke aʻusia kae ʻumaʻā ʻa e taumuʻa, kae mo e kaveinga ʻo ʻetau folau ki ʻitāniti. ʻOku ʻosi mateuteu ke matatali, fakafetaʻi Kafa. Fakamoʻoni pē ki he toketā, ka ko e mate ia ʻe pau. Ka ʻoku puli e kaveinga ka ʻi ha taumuʻa. Fakafetaʻi pē ki he fanafana mai ʻa langi. Ki he fanafana mai pē ʻa langi. Ko e kau matatali te nau aʻusia e fonua. Tau foha tautolu ko eni, kae ʻumaʻā ko ʻIosepāniti, ko ha tuʻunga lave mai ki he foha ko eni. Ko e tala, ʻosi fanafana mai ʻa langi. Ko e meʻa heʻene matatali e ngaahi faingataʻa mo ʻene fakaafeʻi ʻa Sīsū ke folau mo ia. Ne aʻusia e kaveinga, ko e moʻui taʻengata mei ʻapi fai kai tau teu. Fakamālō lahi ki he faifekau, fai tau fāmili, te tau hokohoko pē heni atu pē fāmili. Te tau hiva pē mo tolu mo pē lava ma feʻiloaki, mo ma feʻiloaki. Te tau talitali ai pē ʻa e Siasi Uēsiliana, te nau lava mai fai tau lotu fakaʻosi. Mahalo pē ʻi he toe kuata ke hiva, ʻi muʻa pē ai, toe tāpuni pē ʻa e fale ni ia. ʻI he hoko ai hiva. ʻA ko ia ko e ngaahi mālie ko eni, tau kiʻi hiva pē, mo lava ma feʻiloaki, ko tau mālie ai fatongia mo tali ʻa e Siasi Uēsiliana. Ka te u fakakakato ʻetau fai lotu fakaʻosi. Leveleva maʻa. Ua pano. Thank you. ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu mavahe ki he Pekia, kae fakatapu havea. ʻOku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki e feohiʻanga ʻo e efiafi ni. Ka mau puke nima ki he faingamālie kuo ʻomi ʻo ma lave ai ke fakakakato e fāmili tuku ʻo e efiafi ni. Ko e himi te tau saame ai, ko hono 603 e himi, 603, fakamolemole meʻa pē lalo. ʻEiki, neongo ko e hā, pule aʻau ʻoku fueʻa, te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Kapau ʻe pule mai ʻa langi ke u fou pē ʻi afu mamahi, te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Pule mai ke u tuenoa, masiva heʻene ʻamanaki. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka tau toki hiva mai he nima ʻo e konga. Ka pule mai ke u tukuange ʻeku koloa ʻa ʻAisake. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka toʻo ʻeku ʻamanaki, tapu ʻa e meʻa ne fai. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka pule mai ke u mahakiʻia, fakaʻausino ke pekia. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. faingofua pē ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ko e folofola ke fakaongo, toʻo ia pea mei he tohi ʻa Paula ki he kakai ʻo Loma, 8 ʻo e vahe, te u lau pea mei he 35 ʻo tuku ki he 39. Loma vahe 8, veesi 35 ki he 39. Ko hai ha taha te ne motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? ʻA mamahi, ʻa faingataʻa, ʻa fakatanga, ʻa honu, ʻa takape, ʻa tuʻutāmaki, ʻa heletā, ʻo hangē ko e lau ʻa e Tohi Tapu, ʻoku ʻosi atu ʻa e ʻaho, mo fai homau tāmateʻi koeʻuhi ko koe. Ne lau kimautolu ko e fanga sipi pē ke tāmateʻi. ʻIkai, ka ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻoku tau ikuna noa pē ʻiate ia ne ne ʻofaʻi kitautolu. Seuke, ʻoku te tui, ʻe ʻikai lava ʻe he mate, pe ko e moʻui, pe ko ha kau ʻāngelo, pe ko ha kau pule, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku lolotonga ni, pe ko ha ngaahi meʻa ka hoko mai, pe ko ha ngaahi mālohi, pe ko ha māʻolunga, pe ko ha loloto, pe ko ha meʻa ʻe taha ʻi natula, ʻe ʻikai te ne lava ke motuhi kitautolu mei he ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafifio ʻa e Tolu Tapu. ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono kakano kātoa ko e mafimafi. Ko e ʻOtua ʻoku taʻehāmai uoku, ko ʻImanuela, ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu ni ʻoku fakakakato ai ʻa e feʻauloto, fehaʻofaki e ngaahi folofola, ke huluhulu ʻa e ngaahi ʻaho faingataʻa ni. Tapu kia Haini, Hama, Hafoka, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu atu Tafakula, pea mo e fale ʻo e kau matāpule, kau taki lotu, ongo fāmili, siʻi uitou pea mo e kiʻi fānau, ʻa e faʻē, pea mo e ngaahi kupu kotoa pē ʻoku tau fehaʻofaki ke fakalāngilangiʻi e ʻOtua koeʻuhi ko ʻene koloa. Tafakula, fakamolemole. Fakamolemole he fotu ʻo e houa ko eni. ʻIkai koā naʻa ku fekamaaki ai pē he meʻa kehekehe ʻo e hala fononga. Fokifā, ʻo fanongo ki he fakafoa. Tau lele ke vakai kuo pau pē ke u ʻalu. Pea u fanongo atu ko e tangata ko Tuʻakoi, pea mo e tangata ko Hama. ʻOku lolotonga fai mai e faifekau e fakalaka. Pea ko e ʻuhinga ia siʻe teʻekeni, naʻa ku kole ange pē Setuata ke u hala pālangi. He ko e meʻa ʻoku, he ko e fika ʻuluaki eni, ko e fuatapu. Ko siʻi ongo mātuʻa ko ē, te u muimui hona tuʻa. Hā pē ha meʻa te u lave, kehe pē ke ongo ʻa e fekauʻaki lahi ʻo e houa ko eni. Ka ʻoku ou fakatulou atu, Tafakula, fakamolemole. Kau talangofua pē ʻi he fatongia ʻo e houa ko eni. ʻOku mau lele mai kātoa pē ki Siasi Moifua ki heni. Ko ʻemau fiekau fakataha, koeʻuhi toka e tangata ʻoku mapaki mei he nofo ko eni, kau ala ʻene fai fatongia ki he ʻEiki. Ka ko e talanoa ʻoku ʻamanaki ke fai atu ai ha kiʻi poupou, mou meaʻi pē moutolu fāmili. Ko e talanoa ʻo e folofola kuo mou ʻosi meaʻi. Ko ʻeku ʻi heni ke u kau pē he feau ʻo e faingataʻa pea mo e fakamāvae ʻoku tau fai mo e tangata mahuʻinga ko eni ʻi hotau lotolotonga. Teʻeki ai ke ʻalu ʻa Paula ki Loma, fuoloa pē ʻa e fakaʻamu ʻa Paula ke aʻu ki Loma. ʻI ai ʻene fekau mei he ʻOtua. Ka koeʻuhi naʻe ongo vivili e ngaahi masiva mo e ngaahi faingataʻaʻia kehekehe ʻo e Meteleniane, naʻe pau ke tānaki ʻe he ʻaposetolo ʻa e ʻū ngaahi meʻa kehekehe koeʻuhi ke feau ʻaki e ngaahi faingataʻa he kau masiva pea mo e kakai faingataʻaʻia. Pea ko e tuʻo tolu eni e vilo ʻa e tangata ʻi he potu tahi Meteleniane. Ko ʻene ʻalu pē ke ʻave ongoongolelei, kae toka pē hono loto ki Loma, koeʻuhi ʻoku ʻi ai ʻene fekau kia Sisa. ʻIlo ʻe he ʻaposetolo heʻikai ke aʻu leva ki Loma, kuo pau ke muʻa ki Selusalema. Tānaki kātoa, kātoa ngaahi ʻofa kehekehe naʻa ne maʻu ke fai ʻene ngāue, ko e ʻave ongoongolelei mo tuku ai ʻa e ngaahi ʻofa koeʻuhi ko e kakai kuo masiva. Fai tohi leva e tangata mei Kolinitō ke aʻu e tohi ki Loma kae ʻoua leva ke fai e ngaahi fatongia. Fai ʻa e ngāue ʻa e ʻaposetolo ko eni, ʻoku mou meaʻi pē, ko e tohi ko eni, ko e tohi fakalotolahi, koeʻuhi he ko e kakai naʻe ʻi ai ko e kakai Senitaile, tokolahi ange kau Senitaile, ka naʻe ʻi ai mo e kau Siu. Pea ko e kiʻi folofola ʻoku toʻo mai ko e feau loto ʻo e efiafi ni, ko e talaange ʻe he ʻaposetolo ki he kau Kalisitiane ʻi Loma, ʻa ē naʻa nau fehangahangai mo e mate he ʻaho kotoa pē. Ko hai tū te ne fakamāvae kitautolu mei he ʻofa ʻa Kalaisi? Naʻa ku laveʻi pē te u muimui mai he kāingalotu naʻe akoʻi au ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi meʻa lahi. Te u fakalaulauloto, te u fakakaukau he tangata ni. Te u ʻilo ko e tokotaha naʻa ne toʻa he fehangahangai mo e ngaahi faingataʻa. Pea u fakakaukau kia Paula, pea mo e fakalotolahi naʻa ne fai. Pea tō ʻa e kiʻi potu tohi ko eni ʻe ʻAna ke tākai ʻaki ʻa e fakaemaha. ʻE ʻuhinga ke fakalelu ʻaki ʻa e faingataʻa hotau lotolotonga. tamasiʻi faʻē, ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Ko e fakamoʻoni mālohi taha ia mo e tokoni taupotu ʻi he taimi ʻoku hake ai ʻa e ngaahi fakaevā. Pea toki lau leva ʻe he ʻaposetolo e ngaahi faingataʻa. Talamai ʻe he ʻaposetolo, ko e heletā, ko e honge, ko e fakatanga, kāinga, ko e heletā ʻoku ne motuhi ha meʻa pē ʻoku ne tau ki ai. Kae talaange ʻe he ʻaposetolo, heʻikai motuhi hotau vahaʻangatae ʻi heʻetau fetākinima kau Kalisitiane, neongo pe ko e hā ha faingataʻa ʻoku tau ʻi ai. Kātoa ngaahi faingataʻa ʻa māmani heʻikai motuhi kitautolu mo e ʻofa ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai ha fakamoʻoni ki ai. ʻOku ʻikai ha faingataʻa ʻe lahi ʻi he mafai ʻo e ʻOtua. Pea ko Paula naʻe tuku pilīsone, lolotonga ʻene nofo he pilīsone, totonu ke tangi mo mamahi. Hiva Paula ia mo Sailosi he mofunike, hiva naua mo fiefia. Ko e fakamoʻoni ia, ʻoku ʻikai ha meʻa te ne motuhi ʻa koe mo au ko e Tonga. Kuo ʻosi hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahaofi hota laumālie mei he faingataʻa tuʻunuku. ʻOku ʻikai ha meʻa te ne motuhi kitautolu. Pea ʻoku ou tui naʻe meaʻi ia ʻe Kafa. Heʻikai motuhi ʻetau ʻOtua ʻe ha faingataʻa. Ka ko hoku ʻOtua, te ne fakakakato ha ngaahi meʻa ʻoku teʻeki ke kakato ʻiate au. Pea ʻoku tau fakafetaʻi, kāinga, ʻe ʻEiki, siʻi ongo fāmili. Ko e kiʻi potu tohi ia ʻoku mau lele mai mo ia mei Moifua ki he ʻEiki. Holoholoʻi atu homou loʻimata. Heʻikai motu. Heʻikai motu ʻetau fekauʻaki. ʻOku ou pehē pē, naʻe ʻomai pē tamasiʻi ni ia ke lahi. Pea ʻoku ou laveʻi ko e tangata naʻe malanga hoko. Pea ko ʻene toka ko eni, kuo lava lelei siʻona fatongia. ʻE fakakakato ʻe he ʻEiki ʻa e meʻa kotoa. He naʻe taukave pē ʻa Kafa ʻo aʻu ki he ngaahi ʻaho fakaʻosiʻosi. Ka ko e ongoongo fakafiefia, fāmili, heʻikai liʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki. Tatau pē pe ko e hā ha faingataʻa ʻoku tau tofanga. Ko e mafi, ko e tokotaha mālohi, heʻikai lava ʻe he heletā ʻa e fili ʻo tuʻusi hotau toto, he ko e toto naʻe ʻomai mei langi, ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa. ʻOku ʻikai ha heletā ʻi māmani te ne tuʻusi hota kāinga. He naʻe hanga ʻe he angahala ʻo motuhi kitaua mei he ʻOtua. Pea tuli kitaua mei he ngoue ko e taʻataʻa. Ka toe meʻa mai pē ʻa Sīsū ʻo lau kāinga. Heʻikai toe motu ʻa ʻeta fekauʻaki mo langi. Neongo e faingataʻa, tauhaʻa he moʻui ko ē. Ka ko e polopolo ʻo e fānau, kuo ui pē ʻa e lahi. Ka ko e ngaahi meʻa lahi ia ʻe hoko ai, ʻi he anga ʻete ongo, mo ʻete ʻofa mai ki he tangata. Ko e meʻa siʻi eni ia ʻoku tau aʻusia. ʻA e fiefia ki he fakamoʻoni ʻa Kafa aʻu ki he ʻosi ʻene fononga. Ko e meʻa lahi eni ia te tau ʻalu atu tautolu ki ai. ʻE tokaange ha taha he fānau ko eni te ne hanga fakamoʻoni mai ki he fuʻu afo mālohi naʻe piki pē ai ʻa Kafa. Ko e tāpuaki e kiʻi fāmili ko eni ki he kāinga Moifua ki he ʻEiki, ʻoku ou fakamolemole atu naʻa ʻoku ou lau ngāue. Ko e tāpuaki, ko e ʻomi ia ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai lava ai ke motu ʻa ʻetau fekauʻaki. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻo taimi. Ka ko e taʻataʻa ʻo e haohaoa mo e tonuhia, ko kuo toe fakafoki ʻaki hota kāinga. Ko ia, heʻikai motuhi kitaua ʻe ha faʻahinga fakaevaha ʻe tolu. Mahalo pē te tau kutu ʻo fiha. Mahalo pē ʻe maheʻa pē haʻata lea. Ka heʻikai liʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki. Ko e efiafi ko eni, ʻoku tau fefakamoʻoniʻaki. ʻOku mālohi taha pē taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻi ha toe meʻa. ʻOku ne ʻufiʻufi ha ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke lelei. Ka ʻoku ne fakamaʻa, ne fakahaohaoaʻi ʻetau fononga. Tau fakafetaʻi. Tau fakamālō ki he ʻEiki. Pea mou fakatulou atu kiate kimoutolu ʻoku mou matuʻotuʻa mo poto ange he finemotuʻa. Ko e siʻi anga ʻete puʻe atu, ko e anga ʻete fakamoʻoni atu kiate kimoutolu. Heʻikai motu ʻa ʻetau fekauʻaki mo e tane. He kuo tui ʻe Sīsū hotau teunga taʻemaʻa. Pea kuo foa hono vakavaka. Pea naʻe tafe mei ai ʻa e vai ola ʻo māmani. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke toe motu ʻa ʻetau fekauʻaki. Mahalo pē ʻe ʻi ai ha ʻaho ʻe maluʻaki ha ʻao. Pea ʻi ai pē ʻaho ʻe tō mai ha saikolone fakatalupiki. Pea ʻi ai pē ha ʻaho ʻikai ke tau kei ʻilo hotau hala ko e poʻuli tuʻu. Ka ʻoku tau kau mo e tamasiʻi ʻoku ne ʻofaʻi ʻetau moʻui ʻo aʻu ki heʻene pekia. Pea halaia ia ka tau tonuhia. Ka ko e ʻuhinga ia e fakamoʻoni lahi ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo. Ko hai tū te ne motuhi kitautolu pea mo e ʻofa ʻa Kalaisi? Tuku pē ʻa e faingataʻa ia ke hā. Heʻikai motuhi kitautolu pea mei hotau ʻOtua. ʻOku faʻa nofo pē he ngaahi taimi fakalaulauloto, pea u fakakaukau, ʻoiauē Tonga, ʻa Tonga naʻe tuku ki langi. ʻOku ʻi ai pē ha tokolahi ʻoku hangē ha meʻa noa. Ka ko ʻetau ʻi he malumalu ʻo e ʻOtua, heʻikai toe motu. Neongo te tau keli ki lolofonua ke tau toi, pe te tau fai kapakau ke tau ʻalu ki he tafaʻaki langi, heʻikai toe motu. He kuo feilaulau ʻe langi ʻa ʻene Lami haohaoa, ʻo ʻave ai ʻetau kia, ka tau foki tautolu ki he moʻui taʻengata. Ko e tangata angalelei, ko e laveʻi ia. Naʻa ne tauhi hono vahaʻangatae ʻo fakatatau ki heʻene moʻui ko e tangata malanga ʻa e siasi. Naʻa ne hoko ko e tamai lelei. Naʻa ne hoko ko e taʻokete. Pea ʻoku ou fakamolemole ki he fāmili naʻa ku ngutu taʻemovea. Fakatulou ki he houʻeiki. Ka ko e efiafi ko eni ke tau umuuma taha. Tau fakaongo pē folofola ke nongo ki hotau loto. He ko hotau ivi ʻoku maʻu ia mei he mānava ʻa e ʻOtua, ko ʻene folofola moʻui. Heʻikai motuhi koe mo au. Neongo heʻikai ke ta maheni. Ka neongo heʻikai te ke meaʻi ia. Ka koeʻuhi kuo ta kāinga ʻia Kalaisi, heʻikai motuhi kitautolu. ʻAna, hangē ko e fakalea ʻa e tamaiki, you won't be alone. Heʻikai te ke fononga tokotaha. He ʻoku ʻikai motuhi kitautolu ʻe Kalaisi heʻene ʻofa. Pea ko ʻetau fakatauange ia, heʻikai siʻi ʻa e fakalavelave kuo ʻomi ʻe he ʻaposetolo ke fakalelu ʻaki siʻetau ongoʻi ʻa ʻetau māvae mo hotau kaungā pilikimi. Ka tau fakafoki pē lāngilangi ki he ʻOtua, he ko ia ʻoku ʻaʻana ʻa e koloa ni. Ka tau felotuʻaki pē, ka tau fetanumakiʻaki pē, ka tau fengāueʻaki pē, he ko ʻetau pue kotoa ki he puleʻanga. Faingamālie kotoa pē ʻo e moʻui ke lau ʻene folofola, ke fakafeangai ki he ʻOtua ʻi he faʻa pōtalanoa mo ia, ʻoku fakakaukaua ai ʻete fekauʻaki. Faingataʻa ke motuhi kita ʻe ha meʻa ʻosi momole. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē fakamolemole atu ʻe ʻAna, pea pehē kia Heina, ʻofa lahi mai ʻa e pule vahefonua. ʻo e Uēsiliana, Sione Fīnau Hangani. He naʻa ku ʻoatu ki ai, he ʻoku ʻi ai e fatongia ʻa e siasi ʻo fakahoko ʻa e fakavahefonua ʻi he uike ni. Ka mou fakaongo mai ʻene ʻofa. Ko e fakamoʻoni ia, he ʻikai motuhi. Pe ʻoku tau Metotisi, pe Uēsiliana, ka ko e ngaahi kupu moʻui kitautolu ʻEiki. Folau ʻa koe ʻafa, ka tuku mai ho laumālie fai fatongia. Fatongia ʻi ʻapi, fatongia he lotu. Pea fai pē he ʻEiki e ngaahi meʻa lahi heʻetau nofo. ʻI ai ha ngaahi fakaivha ʻoku hanga he ʻEiki ʻo vete kitautolu mei he ngaahi faingataʻa. Ka ne hanga ʻo ʻomai ʻetau pilikimi ke tau hikihiki tēniti, ke tau fakamoʻoni pea tau ʻilo pau ko e mafi hotau ʻOtua. Pea ʻikai motuhi kitautolu mei he ʻofa ko ia. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu, fakamolemole atu, Tafakula, ko Vilisoni Matalave, ko e tangataʻeiki ia ʻoku ui ʻe he siasi ke ne tongi e fatongia tuʻakoi, ʻoku mau kātoa pē heni ke lāngolango mo kaungā lotu mo kimoutolu. ʻO fakafetaʻi ki he ʻEiki naʻe ʻi ai ha taha pehē ni ʻoku tuku mai ʻene koloa ke tau hoko atu ʻaki, ka tau fononga kitautolu ʻo pilikimi ongosia hikihiki tēniti. ʻOku ou fakaafeʻi kitautolu, fakamolemole, ʻoku ou laveʻi pē taimi mo e tuʻutuʻuni kuo ʻomai ʻe Tafakula, tau fai muʻa haʻatau lotu. Tau lotu kotoa pē, tau kole pē ki he Laumālie ʻo e ʻEiki ke ne fononga pē mo kitautolu ʻi he ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni, ʻo e ʻapongipongi na, ʻo aʻu ki he momeniti ʻe fakahekeheka, ʻo aʻu ki he momeniti te tau fepulingaki ai, ke ne fakanofonofo, mo fakalelu, mo fakafiemālie, mo hoko atu ʻetau fononga pea mo ia, ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko ia ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tau fakakakato, tau tali lotu, tau lotu ki he ʻEiki, hā pē meʻa ʻoku hā ki hotau laumālie, ke ne tokoni mai ʻaki kiate kitautolu ʻi he ngaahi peau ʻoku tau fekuki mo ia he taimi, ke toki fakakakato atu, ka tau fakakakato ʻetau himi tuku, pea ko e lava ia e kiʻi fatongia mo e moʻui ki he ʻEiki. Tau lotu, pea tali mai ʻa ʻetau lotu. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. tali. ʻOku mau taʻau mo e loto fonu he fiefia ke fakafetaʻi. Naʻa ke ʻomi e tokotaha ko eni ke mau ʻofa ai. Pea kuo feʻunga ʻene fai fatongia pea kuo ke ui atu. Pea neongo ʻemau fakafoa, ka ʻoku lelei ange ʻaho ʻe foki ki ai. ʻI he ʻaho ʻe fanauʻi. Fonu fiefia. ʻUlumotuʻa mo e fahu. ʻA e siʻi uitou, neongo ʻa e tangi lauʻaitu. He ʻoku fakanonga kimautolu mei langi, he ʻoku ʻikai motuhi mautolu ʻe heʻemau Tamai. Pea mau fakafetaʻi atu ʻa e ongo fāmili pea mo e siasi mo e ngaahi kupu, ko e ngaahi maheni fekauʻaki. Ko e efiafi ko eni mau lau ikuna pē. Ka faitangane, faitangane ʻi he tau. He kuo fai meʻa lahi ʻa Sihova, kuo ne ʻomi ʻa e fakalelu maʻatautolu kātoa. Ko e ʻaho ko eni, ko e ʻaho pē ia ʻe fakafetaʻi. ʻOku mau fakamālō atu pē ʻEiki, he ʻoku moʻoni pē homau kiʻi folofola ʻoku mau talatalanoa ki ai he efiafi ko eni. Naʻe ʻikai lava ke ke motuhi kimautolu. He naʻe ʻilo ia ʻe he Laumālie ʻo e ʻaposetolo. He ʻikai toe vete hotau kāinga. He naʻa ke tohi kakai mo e tangata. Ko hoʻo toe fakaava ia ʻa Palataisi maʻamautolu. Pea ko e houa ko eni, neongo ko e loʻimata, ka ko e loʻimata ia ʻo e kakai tui. Tala mai ʻe he tohi Fakahā ʻoku tānaki ʻa e ipu ʻinisēnisi ʻo e lotu ʻa e kakai ʻa e ʻAfiona. Pea tā ko e mapunopuna ko ia ʻoku ʻikai ngata ia ʻi taimi. Kuo tuku koloa ho sevāniti ʻi homau lotolotonga. Pea mau fefakamoʻoniʻaki ka ko koe pē ia ʻe langilangi. Fakafetaʻi atu ko e Tamai eni naʻe ʻofa. Pea mau fakamoʻoni kotoa pē ki ai. Ko e tamasiʻi eni naʻe tauhi hono kiʻi fāmili, mau fakafetaʻi atu. ʻOku ke ui ʻe koe ka tuku mai ʻene koloa ke mau hoko atu ʻaki foki. Ka ʻoku mau hanga ki hoʻo ʻAfio ʻEiki. Ka mau ka vā hangahanga he fononga he vā hala. Ko e hili eni pea hā ʻEiki. ʻOku mau lotu pē ʻo fakafetaʻi, kae tekaki pē meʻa kotoa ki he ʻAfiona. Ko e vaʻe poʻuli ʻo e pō ni mo e ngaahi ʻaho, pea fakahekeheka, pea ka hili ia pea hā ʻEiki. Mau kole atu ke fakamalumalu ʻa e uitou, ʻa e siʻi faʻē, mo e kiʻi fānau. ʻOku mau tautapa ki he ʻAfiona, ʻoku meʻa heni e houʻeiki mo siʻi kau matāpule. Ko e ʻulumotuʻa ʻoku fai ki ai ʻa e fakaongoongo. Pea ko e fahu ʻe kei ʻi ai ha taumuʻa. Ka ʻoku mau hanga kotoa hake he ʻoku mau ʻilo ʻoku teʻeki motuhi mautolu ʻe Kalaisi. Ko e meʻa ia naʻe ʻilo ʻe he sevāniti kuo ne toka. ʻOku ʻikai motu ʻa e fekauʻaki. Ko e lea ia ʻoku mau ongona ʻi he ngaahi fakapōtalanoa. Ko e tamasiʻi eni naʻa ke ʻomi ki ai ha angalelei ke mau ako ai. Pea ʻoku ʻikai te mau lau ʻe mautolu haʻamau kihiʻi lelei. He ko e lelei ko e ʻAfiona, ka ne ʻi ai ha lelei ko e ʻomi ia ʻe hoʻo ʻAfio. Ko e mau kole atu ke ke tākai e feohiʻanga ni ʻaki ʻa e lolo fakalaumālie ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau hūfia atu ʻa e fāmili. He ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ke fakakakato ki hoʻo kau sevāniti he lotu. Ko ia te ne ʻomi hamau fekau tuku ʻoku mau lotu ki ai he efiafi ni. Ke ke tāpuaki mo fakapulupulu ʻa e sevāniti ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kole atu ko e meʻa kotoa pē ke fakangali poto ʻaki siʻemau nofo ʻaki meʻa ni. Ko koe pē mo ho Laumālie ʻofa te ke fakakakato haʻamau nofo. ʻE tākai ʻaki kimautolu e melino mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea tatau ai pē ʻa heletā, ʻa fakatanga, ʻa honge. He ʻikai pē motuhi siʻemau feʻofaʻaki. He ko e hili pē ʻa e ngaahi ʻaho kuo mau māvae. ʻEiki, ʻoua naʻa motuhi ʻemau felotuʻaki. ʻOua naʻa motuhi ʻemau fetauhiʻaki. He ko e meʻa ia naʻe toe meʻa mai ai ʻa Sīsū. He naʻe femotumotuhi ʻa e anga siʻemau nofo taimi. Mau fakamālō atu, ʻaonga lahi ho taʻataʻa kiate kimautolu. ʻOku hanga ʻe ho taʻataʻa ʻo fakafoʻou kimautolu. Pea ʻoku ui mai ʻa e ʻAfiona maʻamaʻa pē ʻemau māvae mo e ʻofaʻanga ni. He ʻoku faitoʻo ʻe ho taʻataʻa homau laumālie mafasia. Ka ʻoku mau tautapa atu, tāpuaki mai ʻa e houʻeiki mo e fale matāpule. ʻA e ʻulumotuʻa, ʻa e fahu ʻoku meʻa. Tāpuaki mai ʻa e siʻi uitou siʻi ʻana. Mo e kiʻi fānau kātoa, ʻEiki fakamolemole. Siʻi ʻuheina ē, pea mo e ongo fāmili, mo e siasi, mo e ngaahi maheni. ʻOua naʻa ngata heni e ivi ʻo e talanoa ho folofola. Ka mau ka foki ki ʻapi, pea mau hoko atu ʻaki e fononga, he ko e fononga loa e taʻu ʻoku mau ʻi ai. Ko ia e meʻa kuo mau tautapa ki he ʻAfiona. Siʻi faifekau ʻo moifua ki he ʻEiki. Ko ia ʻoku ʻana fatongia, mālō pē siʻete lave. Fakafetaʻi atu ʻEiki. Ko e anga ē siʻemau paea ʻi hoʻo ngāue. ʻOku mau fekauʻaki pē he ʻikai toe lava ke motu. He ko e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona kuo silaʻi ʻaki hotau maheni mo hotau kāinga. Tāpuekina mai e faifekau ʻo moifua ki he ʻEiki, siʻi tangataʻeiki sētuata, houʻeiki ʻo e kāingalotu, pea mo e siasi. Kau fakataha mo e ngaahi kupu kotoa pē he pō ni, he fakafetaʻi mo e fakalāngilangi ʻo e ʻAfiona. Pō eni kuo maluʻaki, ʻomai muʻa ha faingamālie ke fai ha fakafoʻou homau ivi. Telia siʻomau fatongia kakafa ke lava lelei pea ke ke lāngilangi ʻEiki. ʻOua naʻa mau fai ha meʻa koeʻuhi ko e tangata. Ka mau fai pē meʻa kotoa pē koeʻuhi ko e ʻAfiona. Ko ia, tāpuaki mai ʻa e houʻeiki mo mautolu kotoa pē, ʻe mau toe felōngoaki pē ke hoko atu siʻomau fatongia ni ki homau ʻofaʻanga. Mau ʻoatu kotoa ʻa e ngaahi fakahohaʻa lotu kuo mau fai. Tuku atu ki hoʻo ʻōlita. He ko e ʻōlita ē ʻoku vete ai e meʻa kotoa ʻoku mau ʻi ai. Ka ko ʻemau fakafetaʻi ia ʻoku fai tuʻunga ʻi ho huafa pē Sīsū, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Himi tuku 549. Mo e meʻa pē ʻi lalo. Kehe, ke ofi pē kiate koe. Ko ʻeku holi ē mo ʻeku toʻe. Neongo ko e hala fou ʻi he faingataʻa, ha meʻa pē te u lava ke maʻu ai koe. taʻofi. Hoku kolosi ē te u fua fiemālie. Kehe ke u ofi pē kiate koe. Kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ia he uitou pea mo e ongo fāmili, mautolu kotoa pē ʻo nā hili, kae fai pē ki taʻengata. ʻĒmeni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu pē ʻi he fakatapu fai ʻe he taimi faifekau. Koeʻuhi ko e taimi, ko e kiʻi faingamālie nounou ko eni, ke fai ʻaki e lea fakamālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e fakahoko lelei ʻa ʻetau failotu fakaʻosi ʻi he efiafi ni. Fakamoʻoni pē, ʻikai ke ngalo ʻa e tō ʻa e afā, ʻamu ki muʻa e matangi, fakakātū kai tauala, ka ne fana ʻa langi, ʻo vilitaki atu ki muʻa, ko e kau matatali, ke nau aʻusia fonua. Ka ʻi he afā ko ia, ʻi he hanga fesi ai ʻa e toa ʻo 1000, kae ʻumaʻā e toa fotuloi, mo e toa 1000, kae ʻumaʻā e toa 10 mo e aka. Pea ʻoku fisi toto ai ʻa e tauʻatāina ʻa e kau matafena. ʻAfuhia ai ʻa e taulanga tapu langi, kae ʻumaʻā e taulanga tapu lululu, kae ʻumaʻā e fanga ʻo e faki lotu. ʻA ia ʻaho ni, ʻoku ou fakamoʻoni atu, ʻoku toe tuʻu ʻa e kiʻi toa, pea kuo fisi fita ʻa e taulanga. Naʻa fai kae ʻumaʻā ʻa e matafena. Fasi langi kae ʻumaʻā e tapu lululu. Mo e fanga kau faki lotu. ʻE ui ko e hā, ui ko e vahevahe, ka mo e polopola ʻo e ʻaho ni. ʻOku ne tokoni lahi ki he faingataʻa ʻo vanga ai ʻa e fāmili. Fakamālō, kātaki e fineʻeiki faifekau. Mālō ia, meʻa mai ʻi he efiafi ni, ʻo e fefine kimoua, hangē pē ha ʻāngelo, mai fakakoloa ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku mau fakamoʻoni atu ko e polopola kuo ʻomi, moʻoni ʻaupito, ʻaupito, taʻeʻaonga tatau. He ko e ngaahi meʻa ena ʻoku faʻa liʻaki ai e tokolahi ʻa e lotu, ko e taimi ʻoku ui ai ʻa e ngaahi ʻotofale. Fakamolemole pē, ko e taki ko ia kau hīteni malaika, naʻe fakaʻekeʻeke ʻa e tokotaha ko ia. ʻUhinga naʻa ne afe ai ʻo taki e hīteni, ka naʻe tui faka-Kalisitiane, ko e mate hokohoko ʻene fānau ʻe toko 12. ʻOku hoko ʻa e akonaki mo e fakalotolahi ko e tāpuaki. He ko e ngaahi meʻa ia ʻoku motu ai ʻetau ā, pea mo ʻetau ʻofa ki he ʻEiki, he taimi ʻoku ui ai ʻetau ngaahi ʻotofale. Ka ʻoku ʻomi ʻa e kau ko eni mo e fakalotolahi. Toe kāpunga. Ka feilaulau, ke feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi. Feilaulau tāpuaki, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Fakamālō lahi ʻa e koloaʻia, fakamālō lahi ki he siasi ʻo Moifua ʻo e ʻEiki, ʻoku meʻa mai ki he efiafi ni, kau fakataha mo e fāmili, kau langilangiʻia, kau koloaʻia. Pea ʻoku ou tala atu ki he ʻaho ni, ʻoku māmangia homau ʻotofale, pea māmangia ha lolo ko ʻi he tahi hou, ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e fāmili. Kātaki ko ʻetau ngaahi fatongia, ʻa lava muʻa pē, fai kiʻi talitali ʻange ʻa e uitou, pea mo e fāmili, ʻo meʻa atu, ʻo maʻu hamou ʻi Papanafi ai, toki lava atu mo ia ʻi muʻa ʻi, ʻo maʻu ai. Ka hili pē ʻeni fai e ʻuluaki, ʻo fakatā leva, tau mavahe mei he fale. Fakapongipongi, te tau foki ki Vainemonia, ʻo fakatau ʻetau fatongia, ke lava leva mai fatongia, ʻo te tau fakapapau. ʻOfa lahi atu ki he faifekau kae ʻumaʻā e siasi, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē. Fakamālō foki kia Rosaline Sikalo, pea pehē kia Siaosi, ʻi he faitā fai maʻatautolu. ʻOfa atu, mālō. ʻIo, ko e fika taki ki tuʻa pongipongi, fai tau fai. Mālō.